acompáñennos a hacer una casita comedero para pajaritos para el invierno. No sé si se acuerdan, pero fuimos hace como una semana a comprar cositas para hacer unas bases para nuestros monitores y vimos esta casita y dijimos, ¡ay, hay que hacer ese proyectito! Así que nos esperamos al fin de semana y pues resulta que cayó nieve y tuvimos un buen de cosas que hacer, pero sí se logró. No fue difícil realmente, creo que lo más tardado fue esperar a que seque la pintura, pero miren, ya quedó hermosa. Ahora no queda más que esperar a que lleguen los pajaritos, que la encuentren y que coman muy rico. Durante el invierno sí se pone complicado para los pajaritos conseguir alimentos y el agua, así que es muy importante dejarles también el agua y cuidar que no se congele.